Sing along with the Snorks. Happy we'll be living under the sea. Come along with the Snorks. If you could breathe underwater, where would you go? If you had friends underwater, who would you know? Come along, sing along, swim along too. Yeah! Come along with the Snorks. Swim along with the Snorks. So much to see waiting for you and me. Swim along with the, have some fun with the Snorkijevci. Snorks. Žao mi je, doktore, ali ako ne možete da platite, moramo vratiti stvari u radnju. Joj, Kagaleo, ovo je već 3. put ovoga meseca da dolaze. Jadni doktor Galeo. Hej, dečko, kaži mu da ćemo doći po još ako opet ne plati na vreme. Moj genijalni Kagaleo je kad se o novcu radi prava neznalica. Zvezdane, baš bih voljela da mu na neki način nekako pomognemo. Drage dame i gospodo Snorkijevci, samo za vaše uši i uživanje, stari orkestar kluba Snorkijevaca. Hajde ljudi, zaigrajte! Da igramo? Mora da se šali. Hajde, Tuta. Nisi ti kriv, Oki. Ta muzika je prilično grozna. Strava. Sjetio sam se. Znam kako ćemo zaraditi novac za ujka Galea. Da, draga, volim te ja. Ti za mene sreća si sva. Ti i ja smo, ti i ja. Pravi par. Ja, šta kažete? Recite kako je bilo. Pa pitao sam kako je bilo. Izvini, Zvezdane. Jel gotovo? Jao, teško meni. Baš tako loše, a? Dobro, Oki, shvatio sam. Pa ideja je bila dobra. Ti, Oki, pa ti si odgovor. Ti si muzički genije. Ajoj. Lep poster, Katice. Hvala, Zvezdane. Hajde, Tuto, samo još jednom. Pa izgleda da je dovoljno zategnuto. Čim namestimo parne cevi, bit ćemo spremni. U redu je, Tuto, ova cev ide u kuću mojih roditelja. Neće imati ništa protiv pošto je za ujka Galea. Ipak bit će bolje da im kažem posle igranke. Dođite, uzmite kartu za dobrotvornu igranku doktora Galea. Cena 1 školjka. Hoćemo Okija. Izgledaš nekako čudno, Oki, ali ajdemo. Hoćemo Okija. Tvoji obožavaoci te traže. Oki. Dame i gospodo Snorkijevci, dobrodošli na dobrotvorni koncert u igranku doktora Galea. A sad tačka koju ste svi jedva čekali. Ludi oktopod koji će vas oboriti s nogu. Oki sa svojih 8 lelujećih krakova. Volao bih da mogu da te kupim za svaku igru, Katice. Rade, doktor Galeo će ti biti vrlo zahvalan. Pa, hoćemo li? Nećete mi se sputa, klovnovi. Gubi se, mali. Ja preuzimam sve igre s tobom, Katice. Ali Malecki, ajde, Katice, vreme je za našu tačku. Preuzmi stvar, Matilda. Lepotanče, izgleda
izgleda da ću ja igrati s tobom celu noć. Nije se moglo dogoditi finijem Snorkijevcu. Ajde, Oki, raspali! Snorkišite sam, ajde da se zabavljamo! Uživite se u muziku, ajde, ajde! Uja, Malecki! Pronaći ću te, lopužo mala! Perko, odvratna mi je ova igranka. Zašto? Svi ostali se ludo zabavljaju. Zato mi je odvratna. Ali neću ostati tako, Verko. Hajde! Nađite sebi partnera! Aha, šta li bi se dogodilo da Okijevom instrumentu oduzmemo paru? Dule! Jo, kakva luda tačka. To nije tačka, Dule! Hvala, Zvezdane! Hvala, Dule! Nema na čemu. Šta se dogodilo, Zvezdane? Sigurno se slomio ventil. Idem da ga popravim. Hajde, Dule! Nešto mi je ovdje sumnjivo. Da nije Malecki. Ne. Vratite nam naše pare! Vratite nam naše pare! Vratite nam pare! Vratite nam naše pare! Vratite nam! Probaj da sviraš, Oki. Vratite nam pare! Vratite nam pare! O ne! Malecki, ovo su pare za doktora Galea. Ma pusti to! Vratite nam pare! Vratite nam pare! Ne može mene nikako žensko naterati da popustim. O, tu si lepo tanče, moje malo. Jao, kakav stidljivko. Požuri, Zvezdane. Hajde, Oki, probaj! Prestani s tim! Prestani? A šta da prestanem? Da se dobro zabavljaš. Muka mi je od toga. Hajde! Zvezdane, to je dosta da doktor Galeo isplati sve dugove. Kao da dolaze policijska kola. Vidi šta sam htio da ti kažem, tata. Prestanite s tom drakom, prestanite, kažem. Čekajte, guverneru, dozvolite da objasnim. Ovaj orkestar nema dozvolu za svirku na javnom mestu. Nema! Dame i gospodo Snorkijevci, za vašu igru i uživanje u muzici, naš orkestar za muzikom vaše mladosti. Koncert je završen, Struki. Promjena programa. Ljudi, zaustavite to ludilo. Ovo je pobuna. Dođi, sine, znam ja kako ću da zaustavim ovo. Da vidimo. Ovo je cev koja vodi paru do Okijevog instrumenta. Zaustaviš muziku, tata? Malecki, brzo, isključi paru! Evo će valjda staviti tačku na svu tu galamu, a, tata? Sine, jesi li siguran da se okrenuo pravi točak? Pogledaj pokazatelj pritiska, eksplodirat će! Para se skuplja! Ode! Ide prema gradu! U pomoć! Zaustavite taj balon sa parom! Koja je ovo frka?
To je glavni cevovod Zvezdane. Au, treba zaustaviti pre nego što udari u parno postrojenje. Sve ih isključite, sve isključite! Guverneru, ne na tu stranu! Ti ćeš da mi kažeš! Ne, čekaj samo da moj tata mu prijavi savjetu staraca. Čekaj. Voditi će krov u vazduh. Da znaš. Neće biti potrebno! Zahvaljujući tebi, Oki, doktor Galeo je dobio nazad sav svoj nameštaj. Da, zahvaljujući guverneru i Maleckom. Daj još gipsa, požuri! Jes gipsa, luda kuća. Kao što kaže moj tata, porodice koja složno radi, složno i živi.